grai shakawn ai re ai. Bangkok hkalup hpung hta e shanglawm nga ai lung wa hpung sha ni hte rau, anhte Myitkyina kaw na du sa wa ai anhte magam gun ni rau sha Karai Kasang a man de sit shang lu ai, kanawn mazum lu ai, ndai ahkaw ahkang hpe jaw yang chyawm mung, grai kabu chyeju dum ai. Dai hte maren, Karai Kasang a magam bungli hta mung anhte hpe ya na zawn jai lang ai majaw, grai kabu re ai. Dai hta e, mungga rai n tsun shi yang, chyeju dum ai ga hpe mung hkaw langai lahkawng tsun yu ga ai. Anhte Myitkyina kaw na, anhte hpa mung n chye n chyang re ai hpung ni wa, ndai Htai mungdan Bangkok de anhte sa wa na lam hta e, lai wa sai shata kru daram kaw na, Sara Seng hte matut mahkai ai, shi hpe mung lang mi mung n mu yu ai, laika hte htinglet rai na, matut mahkai ai lam hta, grai alum ala nga na, shi laika bai htang ai ni, lu hkam la shaloi, myit hta grai pyaw re ai. Dai hte maren, ndai shara de anhte du sa wa shaloi mung, anhte hpe grai alum ala rai na, tsun shaga ai, anhte hpe lam madun la ai, ra ai lam ni hta mahkra anhte hpe hkrum shingtau la ai lam ni hpe mung, bai kahtap hkam la lu shaloi, ndai nawku hpung na magam gun ni, hpung up sara ni, hpung a ningbaw ningla, amu madu ni yawng hte anhte kanawn mazum sa wa shaloi, dai Karai Kasang a tsawra ai myit hpe anhte hkrak sha ndai kaw lu hkam sha lu re ai. Dai majaw gaw, grai kabu ai, Karai Kasang a hpung shingkang hpe anhte mu yu ga ai, ngu na, kabu ai hte chyeju dum ai lam ni hpe kadun mi tsun yu re law. Ya anhte ni Karai Kasang a mungga hpe mung kadun mi, anhte jawm hkam la ga. Mungga npawt chyum ga hpe shawng hti shakawn na re ai. Mahte a kabu gara shiga laika, daw kaba 7, daw kaji 24 hpe hti na re ai. Ndai nye a ga na nna, hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai, hpaji rawng ai wa hte n nga ai. Bai langai mi gaw, Yaku a shagun dat ai laika, daw kaba 1, daw kaji 22 re ai. Nanhte gaw tinang hkum hpe n hkalem kau myit ga, dai mungga hpe a na yu ai ni sha n rai, dai hpe hkan galaw ai ni nan mat tai nga mu. Ndai chyum daw lahkawng hpe lakap nna, mungga ga baw hpe, dai mungga hta ngang ngang tsap nga ga, ngu na jaw da hku re ai. Shaloi gaw, ndai mungga ga baw hpe yu shaloi gaw, anhte Yesu hpe tsawra ai ni, Karai Kasang hpe kamsham ai ni, anhte marai hkum shagu, anhte galaw nga ga, anhte arai nga ga, ngu na ga saw ai ga baw re ai. Shaloi gaw, ndai mungga hta ngang ngang tsap nna, anhte marai hkum shagu asak hkrung ga ngu na saw ai shaloi, ngang ngang tsap ga ngu ai ga, ngang ngang tsap ai ngu ai gaw, bai hte mung, hkra hte mung, ashung hte ahpang hte n galau mat ai, ndai gaw ngang ngang kang kang tsap taw nga ai, ngu ai ndai hpe lachyum shaleng lu ai lam re ai. Dai majaw gaw, dai ni ndai mungga hpe tsun ga ngu yang, dai Karai Kasang a mungga ngu ai ntsa gaw, bai hte hkra hte n galau mat ai, n kadawng mat ai sha, ndai ntsa gaw anhte ngang ngang tsap ga, ngu na tsun yu ai lam re. Shaloi ndai mungga hta anhte ngang ngang tsap lu na matu, ana hte anhte na la ai lam, anhte shawng galaw ai re. Ana hte na na ndai hpe myit hkawn let anhte galaw sa wa ai shaloi, dai kaw tsap ai, ngu ai lam anhte byin lu ai re. Shaloi ndai kaw na la ai lam ngu hpe, English Chyum laika buk ni kaw mung hpyan hti yu shaloi, hearing, n re ai, ngu ai lachyum shapraw da ai. Shaloi bai langai mi gaw, listening. Ndai gaw hpa tsun nga ai, hpa gaw lachyum pru nga ai, ngu ai hpe, tinang nan myit lawm ai hte, kaja wa nan myit kaw na sharawng ai hte, madat la ai lam, na la ai lam re, ngu hpe mu lu ai. Shaloi, ndai listening ngu ai wa kaw mahtang she, kaja wa tatut lawm ai, kaja wa nan na ai hte maren tatut galaw sa wa ai, ngu ai lachyum ndai kaw rawng nga ai hku re. Dai majaw gaw, dai ni anhte mungga hpe ngang ngang anhte tsap nna, dai kaw kabye nna, anhte asak hkrung ai ngu de du wa na matu gaw, madat mara ai, ngu ai kata gaw anhte sa wa na matu re. Madu Yesu Hkristu gaw mi sha hti nga ai chyum ga gaw, nye a ga na nna hkan galaw ai wa, ngu na tsun ai. Na ai wa ngu ai hku sha, shi tsun ai n re. Dai majaw gaw, madat ai, madat ai, madat ai, galoi mung a madat taw nga ai. Rai tim, dai hta asak n hkrung ai lam hpe Yesu n tsun ai. Dai hpe madat la na myit hkawn nna, ndai lam hta anhte nan asak hkrung ai, ngu hpe shi tsun nga ai hku re. Dai hte maren, kasa Yaku hku na mung, madat ai hku sha hkum rai nga mu, law, na ai hku sha hkum rai nga mu, dai hpe tatut asak hkrung ai ni, anhte a hkumhkrang, anhte a shamu shamawt ai lam, anhte a tsun shaga ai lam ni mahkra gaw, ndai mungga lachyum hpa baw rai nga ai hpe, hkrang shapraw dan lu ai ni rai nga na matu she, anhte hpe tsun nga ai. Shaloi, ndai mungga ngu ai Yesu Hkristu, ndai gaw anhte hpe hpa baw byin shangun a ta? Kaning re akyu ni anhte hpe jaw a ta? Gara hku anhte hpe byin shangun a ta? Ngu ai lam ni hpe anhte myit yu shaloi, nambat langai, ndai mungga gaw asak a npawt nhpang re ngu hpe chye lu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, kaba 1 kaji 4 kaw yu shaloi, ndai mungga gaw asak a npawt nhpang rai nga ai. Shaloi dai ni, myit hpaji ninghkring ni gaw, shinggyim masha ni a lam hpe shanhte sawk yu shaloi, masha shagu hta ra marit ai lam grai byin mayu ai, grai ra sharawng ai lam nga ai. Dai gaw hpa baw re ta ngu yang, hkrung ai ngu ai lam re, nga tsun ai. Shaloi gaw kadai mung asak hkrung mayu taw nga ai, hkrung ai ngu ai lam hpe ra sharawng taw nga ai. Kadai mung n si mayu ai i, dai majaw hkrung nga lu na lam hpe shakut nga ma ai re ai. Rai yang, dai ni, ndai hkrung ai ngu ai lam hte seng nna, Chyum laika, hpaji ningli laika gaw yu shaloi mung, anhte mu lu ai, hkrung ai ngu ai gaw gade manu dan ai ngu hpe mu lu ai re. Hpaji ningli laika, daw kaba 9, daw kaji 4 gaw yu shaloi, dusat ni a lam hpe ndai gaw anhte hpe tsun let, asak hkrung ai lam gaw gade manu hpu ai ngu hpe shaleng da ai. Dusat ni hpe yu shaloi, hkanhkyi, hkanhkyi gaw dusat ni mahkra hta rem dik ai wa re, hkawhkam ngu na shi hpe masat ai re ai. Gwi, gwi hpe rai jang gaw, nem dik ai, ndai hku na masat ai re. Rai timung, asak rawng ai, n rawng ai ngu hte seng nna, shan lahkawng hpe shingdaw dat ai shaloi, asak hkrung ai ten hta hkawhkam she re law ngu na, grai shatsaw da ai rai timung, shi hta asak n rawng mat wa ai shaloi, si mat wa ai shaloi, hpa n tai ai gwi, hpa pyi manu japu n shadan da ai gwi, hkrung nga ai rai jang gaw, ndai gwi she manu dan ai, nga na, hpaji ningli laika gaw anhte hpe ndai zawn shadum da ai. Ndai gaw hpa rai ta ngu yang, asak hkrung ai ngu ai gaw, gade manu dan ai ngu hpe, anhte hpe chye shangun ai re ai. Rai yang, hkrung ai ngu lam hte seng na mung, shinggyim masha ni mung tam nga ma ai, shakut nga ma ai, ra sharawng nga ma ai. Miwa, hpunau Miwa ni a sumla hkrung ni hpe mung anhte yu ga na re. Ndai sumla hkrung ni hpe yu shaloi, galoi mung n si mayu ai, hkrung taw nga mayu ai. Dai majaw gaw, ndai hku hkrung taw nga hkra, hpa baw galaw ra na i, ngu shaloi, shanhte a hpara tai wa na wa a shan sha shaloi gaw, hkrung na re nga sumla hkrung ni, anhte mu yu na re. Rai timung, hpang jahtum gaw, ndai wa a shan sha yang hkrung nga na re ngu na, shanhte tsun da ai, masat da ai wa ni gaw, hpang jahtum si ai kaw she, wuding htap hpe anhte mu ai. Ndai lam ni hpe yu shaloi, dai ni mungkan ginra ntsa kaw hkrung lu na lam ngu ai hpe anhte tam ai shaloi, n mu ai. Hkrung na lam hpe anhte hpe jaw ya ai gaw, dai mungga sha re, Hkristu ngu ai mungga chyu sha re ngu hpe anhte chye lu ai re. Nambat lahkawng hku na, ndai mungga gaw asak jaw lu ai wa re ngu hpe chye lu ai. Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 10, kaji 10 kaw yu shaloi, mungga ngu ai gaw anhte hpe asak jaw lu ai. Ndai mungga hku na anhte hpe jaw ya ai asak gaw kaning re asak re ta? Hkrung taw nga lam, myit ru ai lam, myit tsang ai lam, myit pu myit pa ai lam, myit hkyi myit li ai lam ni hte hpring taw nga ai asak n re ai. Kaning re asak re ta? A rich and satisfying life, nga tsun ai. Nhpaw n ya re, anhte gade mung lu la mai ai. Manu mana myit lum ai, myit dik ai lam, kabu gara lam ni hte hpring ai asak re ai. Ndai zawn re asak hpe jaw lu ai re. Rai timung, Yawhan 5:40 kaw yu shaloi, asak hkrung ai lu la na matu nanhte gaw ngai hpang de n sa mayu ai, nga na, Madu Yesu Hkristu ning nga tsun nga ai. Gaja wa shi a asak hkrung lam hpe yu shaloi, Yesu Hkristu gaw asak jaw lu ai wa re, mungga gaw dai hkum shan myit na dinghta mungkan ntsa yu sa let, asak jaw na matu, nhpaw n ya re asak jaw na matu, du sa wa ai. Rai timung, makau 6,000 kaw nga ai shi hpe chye ai ni, shi hpe n hkap la ai. Shi a makyin jinghku ni, shi hte grai grai ni hte hpe jinghku ni, shi hpe n hkap la ai. Dik shale, shi a dinghku nta masha ni, kahpu kanau ni, shi hpe n hkap la ai. Shaloi dai kaw dai ni anhte myit yu na lam nga ai hku re. Anhte langai hte langai, dai ni anhte hpe nhpaw n ya re asak jaw nga ai ndai mungga hpe, anhte kraw lawang kata kaw na nan hkap la let, asak hkrung nga saga ai hku, myit yu na lam kaba rai nga ai. Nambat masum hku na, ndai mungga gaw anhte a asak a shinglam jaw ya ai wa re ai. Dai ni anhte shinglam grai ra ga ai. Myit masin kata na shinglam ra ai zawn, hkumhkrang asak hkrung lam, wenyi asak hkrung lam, anhte hta shinglam ra ga ai. Kalang lang anhte ni, anhte a hkumhkrang asak hte seng ai lam hpe shinglam ra, taw tsi du kaba ni hpe anhte sa ap ai. Jaw lu a ni? Shanhte galoi mung hkrung nga na lam hpe n jaw ya lu ai. Anhte hpe shinglam n jaw ya lu ai. Dai majaw gaw, anhte Jinghpaw ni, hkai ai maumwi ni hkan mung anhte na yu na re ai. Yupmang mu ai, shana yupmang mu yang, yupmang grai n tsawm ai. Dai majaw gaw, hpawt ni shinggan n mai pru na re. Shinggan de pru hkawm sa wa jang, nam de hkawm sa wa jang, sharaw kawa katut na lam yupmang gaw mu nga ai. Dai majaw gaw, shinggan de pru hkawm jang n shim na re ai, nta kata gaw shim ai hku nga na hku. Rai timung, nta kata gaw she, sharaw gawng hte aju la na bai, dai ana hte si sai nga ni, anhte na yu ai re. Tsun mayu ai gaw, shinggyim sharin la lu ai. Bai langai mi gaw, dai mungga gaw anhte hpe hpaji rawng ai ni byin shangun ai. Dai ni anhte dinghta mungkan ntsa asak hkrung nga ai ten hta, hpaji, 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 chye ai hta chye hkra, galu ai hta galu kaba wa hkra, anhte hpaji nang ni hpe hkan shachyut nna, hpaji chye ai ni tai hkra, hpaji rawng ai ni tai hkra, shakut nga ga ai. Rai timung, mungga hta, 1 Korinhtu 3:19 hpe hti yu shaloi, kaning rai nme law, ndai mungkan ga na hpaji byeng ya gaw, Karai Kasang a man e angawk angak rai nga ai. Mungkan ga ntsa na hpaji byeng ya gade tsaw hkra sharin da, gade tsaw ai janmau ni hkam la da ai, ngu rai timung, dai Karai Kasang hpe chye chyang ai, ngu ai lam hta, anhte hpa n rawng nga, hpa n chye n chyang ai ni rai nga ga yang gaw, Karai Kasang maga bu yu yang, anhte gaw hpaji rawng ai ni n rai nna, angawk angak re ni anhte tai nga na ga ai. Dai majaw gaw, mungkan hpaji lam hta gade galu kaba timung, Karai Kasang maga bu yu yang, hpaji n rawng ai ni anhte tai chye nga ga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai lam hta mung rai nga ai. Dai shi tsun ai mungga ntsa hta na la nna tsap ai wa chyu sha, dai hta asak hkrung ai wa chyu sha, hpaji rawng ai wa ngu na gasat ai mung hpe, anhte mungga hku na chye na lu ga ai. Bai langai mi gaw, mungga chyum sha anhte hpe kabu gara lam jaw lu ai, ngu ai lam re. Dai ni na anhte asak hkrung lam hta, marai langai hte langai hpra gaw, myit ru ai lam ni, myit pu myit pa ai lam ni, myit hkyi lit li ai lam ni, amyu myu hte anhte rai nga ga ai. Rai timung, ndai zawn re ai kata gaw anhte kabu gara na lam lu la mai ai re. Kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe shagun dat ai laika, daw kaba 4 hta, kabu gara na lam shi tsun nga ai. Kasa Pawlu shi nan mung kabu gara taw nga, myit masin kata galoi mung kabu gara taw nga, manang ni kaw na gumhpraw sumhpung kaba kumhpa lu ai majaw kabu ai n re, mawdaw ningnan si kumhpa lu ai majaw kabu ai n re, i, ndai zawn zawn re kabu na lam lama ma lu ai majaw kabu ai n re sha, dai mungga ngu ai Hkristu hpe lu la, ndai kraw kata wa dai Hkristu ngu ai mungga hte rau nga nga ai majaw, kabu gara lu ai lam re ai. Dai majaw, ndai Hpilipi hpung masha ni hpe shi shagun ai ga gaw, kabu gara let nga nga mu yaw, kaning re ai hta rai timung, akyu hpyi na, hpyi nem taw mat let, asak hkrung nga mu shaloi Karai Kasang a masha bawnu machye machyang hte n dang dip ai, kabu gara ai, ngu ai lam, ngwi pyaw ai lam, nanhte lu la na, nna, shi ndai zawn re mungga tsun nga ai ten hta, kasa Pawlu gaw htawng htawng kata gaw rawng taw nga ai. Htawng kata rawng taw nga ai masha langai gaw gara hku mung n kabu lu na re, gara hku na mung n pyaw lu na re. Rai timung, kasa Pawlu hta lat lat lai lai kabu gara ai lam shi lu ai. Dai zawn re myit ru hpa lam kata gaw nga taw nga ai rai timung, shi kabu gara lu ai. Htawng manang kaga ni hpe pyi kabu gara let nga mu, ngu ai ga ni shi tsun taw nga lu ai. Dai gaw hpa majaw re ta? Dai mungga hta tsap let asak hkrung taw nga ai majaw re. Dai majaw gaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, hpunau ni, hpung masha ni, anhte langai hte langai mung, dai mungga ngu ai ntsa hta anhte tsap let, ngang ngang kang kang tsap nga let, anhte asak hkrung nga ai shaloi, anhte yawng hta kabu gara ai asak hkrung lam anhte lu la na re. Hpaji lam hta hpaji rawng ai ngu na masat hkrum ai ni anhte tai na re. Asak hkrung ai lam hta shim lam lu ai ni anhte tai na re. Asak a npawt hpang ngu ai hta, galoi mung anhte jum pet noi nga let, galoi mung kabu gara asak hkrung nga lu ai ni anhte tai na ga ai, ngu let, n-gun jaw let, ndai mungga hpe tsun hpungdim dat nngai re law, yawng hpe chyeju kaba sai.